ӟечкыласа, омырын бергалымы, ыркыт тӧл лыптылыса, шыпытак чупа бамез. Выль арен ӟечкыласа, яркытгес пиштэ толэзь, улосмес югдытыса, корка пырыны уг лэзь. Выль арен ӟечкыласа, люкыло ни кузьымъёс, гырлыен жингыртыса, туж эркын ворто валъёс. Гажано эшъёс, выль арен, выль шудбурен ваньдэс но! Котькытын ке но асьмеос улӥмы, котькыӵе ёросын, котькыӵе карын, котькыӵе городын, асьмеос котьку но удмуртъёс. Удмурт калыклэн вормонэз но одӥг. Кыӵе ке интыын удмурт кылын верасько ке, удмурт калыкез верало ке, удмурт калыклэн вормонэз луэ ке, асьмеос ваньмы ӵошен шумпотӥськом. Малы ке шуоно, удмуртлэн ӧвӧл территориальной принадлежностез. Котькытын мед уломы, Кезьыт азьын-а, шуныт палан-а, Башкириын-а, Удмуртиын-а, Казахстанын-а, удмурт ке луим, асьмеос котьку но ог-огмы шоры шумпотыса учкиськом. Мон туж бадӟым тау шуисько та дыре, та векын, та вапумын улыку вань асьмелэн удмуртъёслэн огазеяськонзы, центрзы. И туннэ тазьы тани асьмелэн пумиськеммы, со бадӟым шумпотон. Малы ке шуоно, асьмеос ог-огмес адӟиськом, шумпотӥськом, шулдыръяськиськом. Тау ваньдылы, кин туннэ татын, Янаул ёрослы, Юрий Саитовичлы. Малы ке шуоно, Юрий Саитович со мынам самый сыӵе бадӟым эше, Салим Гарифулловичен, кудъёсыз вот кема аръёс ӵоже ужало, бадӟым опытэн луо, и соос котьку юртто. Мынам сӥземе потэ, удмурт центрмылэн мед луоз трос егит адямиосыз. Ужез азьлантӥсь адямиос мед луозы на. Вот вуоно арын мынам потэ адӟеме туж трос егит адямиосты асьме пӧлын. Выль арен, выль шудбурен, выль вормонъёсын. Пумитам дорам, семьяен ӵош, чебер карыса матыосын. Выль арын тӥлеськом нырысетӥез тазалык. Вань удмурт калыклы, вань калыклы. Семьязы мед луозы, мед кыллезы. И милям туннэ тани люкаськем но, мар шуом. Милям основной ужмы, туннэ ядро удмурт движенилэн, шуом кадь, татчы люкаськем мурт, солэсь азьлапал нуоно асьмелэсь традициосыз, йылолъёсыз. Удмуртлыкез катыказа кутоно. Быдтонтэм. Быдтонтэм. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, лыктэм куноос. Ӟечкыласько мон тӥледыз, гажано эшъёс, ортчем арен. Малы мон шуысал, ортчем арен тӥледыз ӟечкыласько. Инмарлы тау карыса, ке кылем арез, ортчем арез келяны быгатӥды, тазалыкъёсты луыса, гымыръёсты луыса. Но вуоно тӥни та луэм ар тӥледлы котькудлы шуд, тазалык, капчилык мед дасятоз. Каждый семьялы тӥлясько мон, аслам кынгес вераны дыртӥсько мон, тӥлясько шудбур. Котьку умояса тӥляд тылъёсты мед ӝуалозы, нылпиосты дорады тӥляд анай-атай карыса шумпотыса мед ветлозы, шедьтэм алъёслэн тӥляд ваньдылэн но бадӟым берекетъёсты мед луоз, нылпиослы но, нылпиослэн тоже бадӟымесь шудэсь, тазаесь, гымыроесь мед луозы. Бадӟым вормонъёсты мед кылдоз каждый семья, мар малпады, кыӵе чебер малпанъёсты мед кылдоз семья пушкасады, уж дорады, бадӟым вормонъёс но, бадӟым шумпотонъёс мед луозы тӥни та ар. Малпасько мон, тӥ шумпотыса пумитады дыр шуыса, секытъёстэс кельтӥды дыр сояз араз, капчизэ басьтӥды сьӧрады шуыса. Соин понна, гажано ас калыкъёс, удмурт калыкъёс, аслым но шуд уг тӥляськы, ваньдылы но шудбур но тазалык, капчилык, корка пушкады татулык, байлык мед луоз. Шедьтэм малъёслэн бадӟым берекетъёссы но бадӟым шумпотонъёссы мед луоз, гажано эшъёс. Нош ик вылэм тӥни та арез келяны мед пумиськомы нош вуоно, вуонозэ мед пумитам шудэн, тазалыкен, капчилыкен, ыштонъёсты медаз луы, гажано эшъёс. Тазалык, шудбур, капчилык. Пиньдэс кырса пырись малъёс мед пырозы каждыйдылы. Тӥледлы но тӥламе потэ тазалык. Тазалык ке луиз, ваньзэ шедьтыны луэ, озьы ведь? Тазалык ке луиз, тани тазьы ик асьмеос ваньмы ӵошен люкаськиськомы, ӵошен кырӟаськомы, ӵошен шулдыртӥськиськомы. Соин мон тӥледлы ваньдылы но тӥлясько тазалык, юн-юн тазалык. Шудбур, шудбур мед луоз котьку но, котькытын но, ужъёсады, семьяосады котьку но шудбур мед луоз. И котьку но азинсконъёс мед луозы тӥледлы, и ваньмылы асьмелы. Соин мынам пиламе потэ али, та уже 19-тӥ арын, 2019-тӥ, шуом, арын. Ваньмы но тазаен мед луомы, ваньмы но шудбурен мед луомы, и ваньмы, ваньмы удача, азинсконъёс. Тау. Ми тӥледлы али кузьмаломы асьмелэсь яратоно кырӟанмес. Остыли реки, и земля остыла, и чуть нахохлились дома. Это в городе тепло и сыро, это в городе тепло и сыро, а за городом зима, зима, зима. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Зима раскрыла снежные объятия, и до весны всё дремлет тут. Только ёлки в треугольных платьях, только ёлки в треугольных платьях мне навстречу всё бегут, бегут, бегут. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Друзья, давайте сделаем наших детей счастливыми. Будут счастливы наши дети, будем счастливы и мы. С Новым годом! С Новым годом! Остыли реки, и земля остыла, но я мороза не боюсь. Это в городе мне грустно было, это в городе мне грустно было, а за городом смеюсь, смеюсь, смеюсь. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносит меня. Милям республикамы анай-атайлэн юртаз, вордскем юртын, мон кытын вордски, отын. Мар тӥледлы, удмурт калыклы, Выль арен? О, вань удмурт калыклы, асьмелы, вань гажано калыклы тӥледлы азьлапалан улоназы кузь гымыр, юн тазалык, душманъёс медаз вуэ, жугиськон медаз поты, дэмен, ӵошен мед улозы, ӵошен,